Di kedalaman laut yang tenang, seberkas cahaya menari di antara dedaunan hijau. Dari dalam telur kaca laut, lahirlah makhluk mungil bersayap daun, menatap dunia untuk pertama kalinya. Ia menari perlahan, mengikuti arus, seolah laut sendiri sedang menyambutnya. Namun, di balik pantulan itu, tersimpan pertanyaan, siapa aku di samudra yang luas ini? Suatu pagi, laut terasa berbeda. Arusnya lembut, membawa cahaya yang belum pernah ia lihat sebelumnya. Daun-daun bercahaya itu menari, seolah memanggilnya, menuntun ke tempat yang jauh. Dan di antara arus, ia mendengar suara lembut, ikuti cahaya, temukan asalmu. Dengan hati berdebar, ia pun berenang mengikuti arus, menuju rahasia yang menanti. Di antara dedaunan laut yang bergoyang lembut, ia merasa tidak sendirian. Dari balik bayangan, sepasang mata kecil memperhatikannya. Takut, tapi penasaran. Keduanya saling menatap, tak berkata apa-apa, tapi laut tahu mereka sama-sama kesepian. Tiba-tiba, bahaya datang dari balik arus. Tanpa ragu, ia menyelamatkan makhluk kecil itu, meski tubuhnya hampir tersentuh racun ubur-ubur. Sejak saat itu, dua jiwa berbeda pun menjadi satu arus. Laut yang dulu hidup, kini diam. Daun-daun laut kehilangan warnanya, seakan dunia sedang berhenti bernapas. Ia berenang perlahan, menyentuh dedaunan yang layu, dan merasakan dingin yang asing. Kipo mencoba tersenyum, meniup gelembung kecil, tapi semuanya pecah sebelum sempat sampai. Dari kejauhan, arus panas datang membawa kehancuran. Untuk pertama kalinya, laut menangis. Namun di dalam kesunyian itu, lahir tekad kecil untuk menyelamatkan lautnya. Malam itu, di bawah cahaya plankton laut, Kipo bercerita tentang legenda kuno, tentang permata arus dalam. Konon, kristal itu menyimpan kekuatan untuk menghidupkan kembali laut yang mati. Tanpa ragu, mereka pun berenang ke laut terdalam, di mana cahaya jarang sekali menembus. Arus menari membentuk spiral, seolah laut sendiri sedang menuntun mereka. Dan di sana, di ujung arus itu, berdirilah gerbang menuju rahasia laut terdalam. Dengan keberanian kecil di hati, mereka pun melangkah ke dalam kegelapan bercahaya. Mereka tiba di dalam gua yang sunyi, tempat di mana waktu seolah berhenti. Di balik kabut air, terbentang bayangan besar tidur di antara karang tua. Dari tubuhnya terdengar detak lembut, seperti jantung laut itu sendiri. Dan perlahan sang penjaga pun terbangun. Ia tidak melawan, tapi mendengarkan saat arus dari hati kecil mencoba berbicara. Sang raksasa menunduk, memberi izin pada dua pengembara kecil untuk melangkah lebih jauh. Saat sang penjaga pergi, laut kembali hening dan hatinya ikut tenggelam dalam sunyi. Permata yang dulu berkilau kini retak, seperti harapan yang sirna. Ia menatap ke dalam arus gelap, mencari cahaya yang tak lagi tampak. Namun, di dalam diam itu, terdengar sesuatu. Lembut, hangat, cahaya sejati bukan dari benda, tapi dari dalam hati yang berani. Dan saat sahabat kecilnya menatap, ia tahu laut ini kembali hidup. Dari kedalaman lahir cahaya baru, tak lagi dari permata, tapi dari dirinya sendiri. Setelah badai, laut berbisik lembut, seolah menyambut jiwa baru yang telah tenang. Ia menari bukan untuk mencari cahaya, tapi karena kini ia telah menjadi cahaya itu. Dari bawah laut ia merasakan sentuhan hangat angin di atasnya. Dua dunia yang tak pernah bersentuhan kini saling memahami.
Setiap gerakan arus, setiap daun laut menari bersama napasnya. Dan di sisinya, sahabat kecil ikut menari, dua hati dalam satu irama laut. Laut pun menjawab. Ombak dan angin bersatu dalam simfoni yang tak terlihat. Di antara laut dan langit, ia menari, menjadi bencana antara keduanya. Di malam yang tenang, laut memantulkan bintang, seolah langit dan arus tak lagi berbeda. Di antara arus, buih-buih kecil berkilau, membawa cahaya dari langit yang jauh. Ia mendekat, ingin tahu apakah bintang-bintang juga bernafas di laut. Dan ketika disentuh, langit pun pecah menjadi cahaya. Bintang-bintang menari di lautan dan lautan menari di langit. Dari buih cahaya terdengar bisikan purba bahwa setiap bintang lahir dari arus hati yang berani. Ia tersenyum karena kini ia tahu bahwa cahaya laut dan bintang di langit berasal dari sumber yang sama. Fajar datang perlahan, seperti bisikan lembut dari laut yang rindu. Ia menelusuri arus pulang, namun hatinya tak lagi sama. Rumah, tempat segalanya dimulai, kini tampak lebih indah dari yang ia ingat. Dan lautan tersenyum menyambut sang penjelajah kecil yang kembali dengan cahaya di hatinya. Cahaya itu bukan dari bintang, bukan dari laut, tapi dari keberanian untuk percaya. Dan laut pun bernyanyi, bukan lagu kemenangan, tapi lagu pulang. Ia menari di arus yang membentuk lingkar, seperti perjalanan yang berakhir di awalnya.